I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, wear that thing. Bitches on my line, and you know. Pertama-tama kita harus menyiapkan alat dan bahan seperti kabel UTP, tang, crimping, konektor RJ45, LAN tester. Berikut adalah langkah-langkahnya kabel. UTP kira-kira 2 meter, buka pilingan kabel, kemudian luruskan dan urutan, warna sesuai standar. Setelah urutan sesuai standar, potong dan ratakan ujung kabel. Dengan yang crimping masukkan kabel yang sudah lurus dan sejajar ke dalam konektor RJ45 dan pastikan posisinya sudah bencit. Lakukan crimping dan tekan hingga semua pin kuningan pada konektor RJ45 sudah menggigit rap kabel. Setelah kabel RJ45 jeti, langkah selanjutnya adalah satu, klik pada logo network di sebelah kanan layar desktop, kemudian klik Open Network and Sharing Center. Kedua, kemudian klik Local Area Connection. Ketiga, kemudian klik pada Properties. Keempat, sorot pada Internet Protocol version 4 TCP atau UPVL 4. Kelima, klik Properties. Keenam, pilih Use the following IP address. Ketujuh, isikan IP address. Contoh, 19.216.801. Kedelapan, sublet mas 2.552.552.550. Kesembilan, klik OK. Ke-10, untuk komputer B, isi IP address. Misal dengan 19.216.802 selesai. Sudah pemberian alamat IP address untuk kedua komputer dan seharusnya antara kedua komputer tersebut sudah saling berkomunikasi. Ke-11, untuk mengecek koneksi dapat dilakukan dengan perintah ping. Off-kan atau matikan terlebih dahulu. Windows Firewall-nya masuk dari Control Panel Windows Firewall. Ke-12, perintah ping dari komputer A ke komputer B di komputer A masuk ke Command Prompt, klik berbarengan logo Windows dan R. Kemudian klik Cemo, maka akan tampil layar Command Prompt, layar yang berwarna hitam. Ke-13, ketik ping 19.216.802.
kemudian tekan enter maka harus ada reply dari komputer B. 12.916.802.